Esta es otra grabación de la serie correspondiente a ruidos cardíacos del programa Compendio Médico de Merck, Sharp y Dohme. Ruidos cardíacos anormales y accesorios. Ciertos eventos del ciclo cardíaco que habitualmente no producen ruidos pueden, bajo condiciones anormales o inusitadas, generar vibraciones de suficiente intensidad como para ser audibles. Tales acontecimientos son la contracción auricular, la apertura de las válvulas semilunares con distensión de los grandes vasos, la apertura de las válvulas aurículo-ventriculares y el llenado rápido de los ventrículos al comienzo de la diástole. Algunos de estos ruidos son de tono bajo, especialmente el ruido auricular y el tercer ruido cardíaco. Antes de discutir los ruidos auriculares, nos detendremos un momento para demostrar la relación que existe entre la intensidad física y la sonoridad, y la influencia que ejerce el tono. El oído es mucho más sensible a sonidos de frecuencias entre 500 y 3000 ciclos por segundo, que a los sonidos por debajo de 500. De hecho, el oído pierde muy rápidamente su sensibilidad a los sonidos a medida que se desciende por debajo de los 300 ciclos. La siguiente nota tiene una frecuencia de 300 ciclos por segundo. Si ahora mantengo intacta la intensidad física, pero disminuyo el tono, notará usted que el sonido se vuelve mucho menos evidente y mucho más débil. Y finalmente, alrededor de los 60 ciclos por segundo, casi no es audible. Puesto que el tono del ruido auricular es cercano a los 50 o 60 ciclos, es evidente que el oído se halla en desventaja para reconocer este sonido. Para vencer esta desventaja, deben hacerse tres cosas. Primera, estos ruidos de baja tonalidad deben ser auscultados con el receptor de campana, más conveniente que el de diafragma. El diafragma oblitera totalmente estos sonidos. Segunda, se debe emplear una campana del tamaño más grande posible, que pueda colocarse sobre la pared torácica. Tercera, la campana deberá aplicarse sobre el tórax con mucha suavidad. Si se aplica con demasiada presión, el sonido será obliterado debido a que la piel se pone en tensión, amortiguando el ruido. Observe lo que le sucede a un sonido de tono bajo que precede al primer ruido cuando aplico presión sobre la campana. Aunque a menudo puede reconocerse que el primer ruido está ligeramente desdoblado, al auscultarse a nivel del extremo inferior izquierdo del esternón o en el área mesocardíaca, por lo general no se encuentra perceptiblemente desdoblado a nivel de la punta. Si se reconoce un desdoblamiento claro al auscultar sobre la punta, deberá tomarse en consideración la presencia de un ruido auricular izquierdo o de un ruido de eyección aórtico. El ruido auricular ocurre inmediatamente antes del primer ruido cardíaco y, como ya dije, es de tono bajo. Escuchemos los ruidos cardíacos normales a nivel de la punta, con un ruido auricular de intensidad moderada. Vea la figura 1 en el folleto adjunto. El ruido auricular izquierdo se oye mejor estando el paciente en decúbito lateral izquierdo y con el receptor de campana aplicado muy suavemente sobre la pared del tórax. El ejercicio moderado tiende a poner de manifiesto este ruido. El ruido auricular izquierdo es más intenso en la expiración.
y muchas veces solo es audible durante esta fase respiratoria. Escuche el aumento y disminución del ruido auricular con la respiración. El ruido auricular derecho se oye mejor a lo largo del borde esternal izquierdo y en contraste con el ruido auricular izquierdo aumenta con la inspiración. El intervalo entre el ruido auricular y el primer ruido cardíaco puede variar dentro de ciertos límites relativamente amplios. Mientras más separado esté el ruido auricular del primer ruido cardíaco, más fácil será reconocerlo. A medida que se acerca al primer ruido cardíaco, se vuelve más difícil de reconocer y finalmente se pierde dentro del primer ruido cardíaco. Escuche a medida que le muestro primeramente un ruido auricular que está a 11 centésimos de segundo antes del primer ruido. Figura 2. Si sitúo el ruido auricular a 5 centésimos de segundo antes del primer ruido, se hace mucho menos evidente. Figura 3. Los ruidos auriculares pueden auscultarse con sorprendente frecuencia si se les busca. El ruido auricular se ausculta comúnmente en la hipertensión arterial, en afecciones de las arterias coronarias y en las miocardiopatías. En la estenosis aórtica, moderada o grave, un ruido auricular izquierdo indica la presencia de un importante gradiente de presión entre ventrículo izquierdo y aorta, y el mismo significado tiene un ruido auricular derecho auscultado en la estenosis pulmonar y en la hipertensión pulmonar. Si existe un retardo en la conducción aurículo-ventricular con un intervalo PR prolongado, puede auscultarse un ruido auricular y el primer ruido cardíaco es débil. El ruido auricular puede ser confundido con el primer ruido cardíaco. Figura 4. Ruidos de expulsión o eyección. Los ruidos de expulsión, también llamados ruidos o chasquidos de expulsión presistólicos, ocurren muy al principio de la sístole. Existe cierta duda acerca de si normalmente la apertura de las válvulas semilunares y la distensión de los grandes vasos produzca algún sonido que pudiera considerarse como parte del primer ruido. Aun cuando no contribuyeran a su génesis normalmente, en ciertas condiciones patológicas, sí pueden producir vibraciones audibles. Los sonidos de eyección pulmonares se oyen mejor en el segundo o tercer espacio intercostal izquierdo y habitualmente son afectados en forma notable por la respiración. Son más intensos durante la expiración y a menudo desaparecen por completo en la inspiración. Escucharemos primero los ruidos normales a nivel del segundo espacio intercostal izquierdo, sitio donde el segundo ruido cardíaco habitualmente es más intenso que el primero. Luego añadiré un ruido de eyección pulmonar creciente y decreciente. Figura 5.
Existe un ruido de eyección pulmonar, en la mayoría de los casos de estenosis pulmonar valvular, y a menudo en la hipertensión pulmonar, sea esta primaria o secundaria. Ocurre ocasionalmente en las comunicaciones interauriculares, así como en la dilatación idiopática de la arteria pulmonar. El ruido de eyección aórtico se oye mejor a nivel de la punta, pero también puede auscultarse en el segundo espacio intercostal derecho. Debe considerarse que se trata de un ruido de expulsión aórtico si el primer ruido está claramente desdoblado a nivel de la punta o algo por fuera de esta, en especial si el segundo componente tiene un timbre seco y breve. El chasquido de eyección aórtico no es afectado por la respiración ni por el ortostatismo. El ruido de eyección aórtico está presente en la mayoría de los casos de estenosis aórtica congénita. Chasquidos sistólicos. Los chasquidos sistólicos son sonidos breves y secos que ocurren más tardíamente en la sístole que los ruidos de eyección. Comúnmente parecen ser mesosistólicos, aunque por lo general el chasquido es único, a veces pueden presentarse 2 o más chasquidos consecutivos. Empezaré con los ruidos normales. Añadiré un chasquido único y después un chasquido doble. Figura 6. Los chasquidos suelen auscultarse mejor entre el extremo inferior del esternón y la punta. Aparecen y desaparecen en la mayoría de los casos y su origen no es muy claro. Tercer ruido cardíaco. Un tercer ruido cardíaco ocurre normalmente en muchos niños y adultos jóvenes, pero no se ausculta en personas normales mayores de 30 años. El tercer ruido cardíaco se presenta entre 12 y 18 centésimos de segundo después del segundo ruido, al final de la fase de llenado ventricular rápido. Es de tono bajo y debe buscarse con la campana aplicada suavemente sobre la pared torácica. Escuche un tercer ruido normal en un niño con un receptor de campana aplicado suavemente. Figura 7. Si el ruido es anormal, puede denominársele tercer ruido cardíaco anormal, pero recibe muchos nombres, entre ellos ruido de galope ventricular o simplemente galope ventricular. Un tercer ruido cardíaco anormal puede ser producido por lesiones del lado izquierdo o derecho del corazón, o de ambos lados al mismo tiempo. Los terceros ruidos cardíacos del lado izquierdo habitualmente se auscultan mejor a nivel de la punta y ocurren en la insuficiencia ventricular izquierda y en la insuficiencia mitral. Los terceros ruidos cardíacos del lado derecho se oyen mejor a lo largo del borde izquierdo del esternón. Habitualmente aumentan con la inspiración y a veces se les oye en corazones normales, pero se les auscultan más frecuentemente en la insuficiencia del ventrículo derecho. Escuche otra vez un tercer ruido cardíaco. Ruidos de suma. Si la frecuencia cardíaca es rápida y la contracción auricular se superpone a la fase de llenado ventricular rápido, puede originarse un ruido de suma o galope de suma. En este caso, la impresión auscultatoria recuerda a un galope.
Para obtener un galope de suma, debe existir taquicardia, contracción auricular y usualmente alguna patología cardíaca. Escuche un galope de suma a nivel de la punta en un paciente con cardioangioesclerosis e insuficiencia ventricular izquierda. Comenzaré con los ruidos cardíacos y añadiré el ruido de suma. Figura 8. Si un paciente tiene un tercer ruido cardíaco y un ruido auricular y la frecuencia es más lenta que la necesaria para causar un ruido de suma, podrán percibirse tanto el tercer ruido como el ruido auricular, produciendo un ruido cuádruple, consistente en un primer ruido, un segundo ruido, un tercer ruido cardíaco y un ruido auricular. Comenzaré con el primero y segundo ruidos. Luego añadiré el ruido auricular y finalmente el tercer ruido cardíaco. Figura 9. Así concluye la primera parte de este cassette correspondiente al volumen 2 del programa Compendio Médico, especialmente preparado para usted por el Departamento de Relaciones Profesionales de Merck, Sharp y Dohme.